Eurofars, mà tende a no, ma tende a no, yksin te uue video, et no ma olen küll vana mõõres, aga mul ei ole mitte ühtegi sõpra siin, no sugulased on, aga ma ei viisi yksin te, nagu sugulastega, ma teen yksin te, et nagu te pealkirjast lugesite, ma teen siis uutest jalgpallipusadest video, ja, ma kohe teile näitan ka neid, ja need on sellised siis, jah, et ma näitan ka enda jalas neid, et kuidas mul need jalas on. Ole vaid. Nii. Et ma lähen siis ise siia. Võtan pusad kotisest ilust ära. Ja kunstmuru pusad ei ole nagu päris väljumad, aga on kunstmuru pusad. Väljas saab nendega mingida. Et sellised need on. Ja nad ongi tippud. Mul on ka rahvas siin, kui te näete seda kõnnipust. Ma ei tea, mingi õhupallidega siin. Nad viskas just õhupalli ette kaamerale. Sorry selles rahvas. Aga sellised need siis on jalas ka mul, et au! Jah. Nüüd on ka tasa, siis te teate, et mamma vaga siin kõrval. Teeb ise, ma jäin ära meel magama. Sa ei kuule Liisa minda. Ma olen magama ja te olete tasa. Nagu puritus. Ei tea, rahvas. Vaata. Selline oli siis tänane video. Ma loodan, et teile meeldis. Loomulikult, kui meeldis, likeige videot, subscribeige ja loodan, et näen teid järgmises videos. Tšauki! Näita mulle kaistu. Nii. Ma ei näe.